Sorkar pen anutin kelong nangji mati sang keron ponalong kacong tip dun nabang long lipu a hukum pipon. Kedamtang wo signify clear ni Phuloni constituency ke parlo multi-purpose cooperative lem salong sang kangthan anutin along lini linthom busi lamki ke klang padupon. Lason si Assam government pen ke pangdak pon kiduk det arada tuma pansang ipongvet pen cheklojon thoma parman ki pipon along sang ilinchot kali Paroisi agram anta inthanong lipusi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen pangdak panlo bonta halapu Phuloni la pen center lem salong abang ke inut mate anutin abang pho abang phialong ilin lini mate linthom so se sang kangthan bonsi tek bonlong bangso long inut APHL sialong radasai klembang pukur sing timung inut Indian citizens mate inut karbiarat asoku chemathasi bangso kichok chielong jongpon bonta lapu Phuloni lem salong abangke nangli kursing timong dake shareholder avipura khur chodutsi thekpon longlo dangte lapu Phuloni multi-purpose cooperative atumsi kichok chema mate kursing timong bangso kichok chelong kijong duna bang pusi kichok chelo bangso puthak radle insai ponon pusi lamthe peklang pon Lapen halapu Phuloni multi-purpose cooperative lem salong chairman Lapen Phuloni BJP Mondol along Kongchun bang Pronason rong paratum hirangki atum karjupon along lamkar ipia lamthi Lapen lapu kursing timong kaninje alam thile nangitum arjupon itha Ihan public tu si bang punang kolo je Assam government pe India government ke pangdak elo je nona ciklo jon thom sangpiji June July August AY tumangke 105 kg lapen priority household tumangke 15 kg ciklojon thom pelotang de priority pelotang te 15 kg lagi komane bang pho pelotang de 75 longpo ba komane bang pli pelotang de 60 longpo AY tumangke lake 105 kg longpo tante pininalu tumang ke umri pen pupilo ke kang long long le sangang khan lo inut long isi AY tuman kon lo AY le BPL 30 kon lo bang proxy pen alang lihan 7 kg thon karle tela tum order nang paklang hai ke order ave pin dan sangkang thani ko malo tum order ave ke komane CM do kok man tum dom nang pike komane MLA dom keni do kok man tum dom nang pike la si la sona bangke prabjin pen bangke karbiang long ke la so mission ke la king ton tin tum ke sang public tum long et nangji public tum long et nangji lagi public tum long et nai public dumlong etik ke nilitum ke lake cisong manging ton telut aso mission ke laging ton telut tane kiduk ke lakasan kang khan pensi nang hem je plain bu komar lo tum mati kilu nai bang lake Phuloni pendir chunarong pi karbing long lai